Халкъыбыз туугъан джуртуна къайтхан кюнюнде Къарачай бла Черкес шахарлада уллу байрамла болуп ётдюле. Уллу Хорламны байрам кюнюне аталып, Украинада уруш эте тургъан джашлагъа Татаркъуллары тукъумдан саугъала джибердиле. Сабийле школлада Ата джуртну сакълай джан берген джигитлени атында эсгериуню аллеясына джаш терекчиклени орнатдыла. Джёгетей Аягъы шахарны Джарыкълыкъ къаласында джаш адамланы арасында 20-чы кере «Магия танца» деген фестиваль ётдю. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Майны 3-сюнде 67 джыл толду къарачай миллет сюргюнден Орта Азия бла Къазахстандан ата джуртуна къайтханына. Ол кюн республиканы эллеринде, шахарларында джыйылыула болдула. Къарачай шахарда кёчгюнчюлюкге аталгъан мемориалгъа да кёп адам келген эди. Андан толуракъ хапар бу репортажыбызда айтабыз. Къарачай шахарда кёчгюнчюлюкге аталгъан мемориал комплексни аллына талай адам келген эди. Орта Азия бла Къазахстандан къайтмай къалгъан адамларыбызны эсге тюшюре, Къарачай шахарны имамы Орусланы Ахмат дуа этди. Бисмиллах, алхамдулиллах, уассалату уассаламу аля расулиллах. Энди бу кюн миллетни тарихинде белгили кюнюдю. Кёп къыйынлыкъны кёрюп, миллетни кёбюсюн тас этип, дагъыда Аллахны буйругъу бла ол заманда адамларыбызны адамлыкълары бла, тириликлери бла миллет сынып къалмайын, ол артыкълыкъны да кёлтюргенден сора да кеслерин къолгъа алып, къралны ол замандагъы башчыларына да тюбеп, миллетни терслиги болмагъанлай артыкълыкъ этилиннгенин да джетдирип, тыйыншлы миллетни джуртуна къайтарылгъан кюнюдю да бюгюн. Уллу кюндю. Сиз айтханлай, мыдах да боласа, сагъыш этесе, болгъан зат кёзюнге кёрюнеди. Алай болса да, болду, ётдю, бошады. Ол затны унутургъа керек тюлдю. Миллет ёсюп келген тёлю билирге керекди не джолланы, не джашауланы ётгенин. Мындан ары Аллах быллай затны бир миллетге да кёргюзтмесин. Кёчгюнчюлюкню сынагъан адамланы джюреклери сынмай не этсин? Ала джаханим джолгъа атланып, азап чекгенлерини юсюнден кёзлеринде джыламукъларын тыялмайын алай сёлешедиле. Кёп сынамны юсю бла атлап бизни миллетибиз, Темирландан башлап, Сталин бла Берияны ууу джетип ма, къаллай бир джартысындан кёп миллетибиз къырылып къалды. Аны биз хар джыл сайын да айтыргъа излегенибиз, эшитдирирге излейбиз ёсюп келген тёлюге. Унутмагъыз. Биз джукъ да дау салмайбыз. Реабилитацияны да артына дери этмегенликлерине, анга да джукъ да айтмай турабыз, ма тынгылап. Джукъ, лишь бы тынчлыкъ болсун. Миллетибиз рахат бир джашасын. Бир-бири бла берекетде, насыпда бир-бирине сый берип, гитче уллугъа тынгылап, уллу да гитчени юретип, ма ол насыпны мен тилейме миллетиме. Хар къарачай юйдеги да сынагъанды кёчгюнчюлюкню къыйынлыгъын, алай а миллетни сындырып, къурутуп, бюгюп къоялмагъандыла. Хар адамгъа да, хар къарачайлыгъа да, къуру къарачайлыгъа болуп къалмай, къарачайлыланы къыйынлыкъларын, къарачайлыланы джарыкълыкъларын кеслерини джюреклерине джылы, кеслерини джюреклерине джууукъ кёргенлени барысына да байрам кюнюдю. Байрам кюню, бизни, хар ким да билгенча, бери кесибизни ата джуртубузгъа къайтханы бла байламлыды. Бизни аталарыбыз, аналарыбыз кёчгюнчюлюкде къаллай тилекле этген эселе, ол тилеклери ма бюгюн кюн кёбюсю ма бусагъатда толгъанды, Аллахха шукурла. Хар юйдегиде айтып, билип, кёбюсю бусагъатда 90 проценти кёрмегенди ол къыйынлыкъны, ол къыйынлыкъны кёрмегенликге бусагъатда хар бирибизни да джюрегибизде, кёлюбюзде, эсибизде бизни аталарыбыз, аналарыбыз, аланы аталары, аналары кёрген къыйынлыкъ барыбызны да кёлюбюзде къалып кетгенди. Аны къалгъанлыкъгъа бюгюн джарыкъ кюн, байрам кюн, байрамыбызды, биз байрамыбызда биз джюрегибизни бузча бузлатып, къатдырып, ташча къатдырып, къуру къыйынлыкъла болгъанлай, аны юсюнден сагъыш этип турмайын, тамбла кюнюбюзге да сагъыш этип, тамбла къалай болур миллетибиз жашларына, республикабыз жашларына къаллай юлюш къошаргъа боллукъду бизни миллетибиз, хар бирибиз да миллетибизни жашларына, миллетибиз да къралыбызны, республикабызны жашларына деп, аны юсюнден сагъыш этип, биз университетде жаш тёлю бла байламыбызда ол затла бизни эсибизде да, жумушубузда да, сёзюбюзде да кюн сайын баргъанлай турады да, Аллах айтса, мен ийнанама, миллетибизни тамбла кюню боллукъду, тамбла кюню жарыкъ боллукъду, белгили боллукъду, хайырлы боллукъду кесибизге да, саулай къралыбызгъа да. Мемориалгъа республиканы башчысы Темрезланы Рашид, жамагъат, политика къуллукъчула, Къарачай шахарда, районда жашагъанла, ишлегенле, тышындан къонакъла келген эдиле. Ала гокка хансла салдыла, тыш журтлада къалгъанлагъа ахлуларына эсге тюшюрдюле. Мемориал комплексде хар ишленнген бирер затны кёргюзтеди. Сёз ючюн, узун къабыргъала поездни, аны къатында сын ташланы ёлгенлеге атагъандыла. Ортасында уллу оджакъ, аны ичинде таш, ташда кёчгюнчюлюкде ненча адам ёлгени жазылгъанды. Аллында эки уллу эсгертме, бири миллетни кёчюп баргъанын кёргюзеди. Анда кёкню шыбыла уруп, Минги тауну къара булутла басып, къыйынлыкъны белгилейди. Экинчисинде уа ызына къайтып келген адамланы жарыкъ тюрсюнлеринде къууанч танылады. Энди бир миллет да, артыкъсыз да Къарачай, быллай къыйынлыкъны сынамасын. Ёсюп келген жаш тёлю аллай затланы юсюнден къуру тарих бетледе окъурча, эшитирча этсин уллу Аллах. Джанкёзланы Медина, Диналаны Алла, Бусталаны Али, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Республикан музейде Къарачайны джангырыу кюнюне атап, суратчы Орусланы Ринат Орта Азия бла Къазахстанда туугъан джуртларына келип, окъуп, баш билим алып, джашауларын устазлыкъ ишге бергенлени картларындан кёрмюч къурагъанды. Анда Джанкёзланы Медина да болгъанды. Республиканы музейине кирсенг, къабыргъалары суратладан толуп тургъанын кёресе. Ала иш сынамлары болгъан, джетишимлеге джетип, махтаугъа тыйыншлы устазланы картларыдыла. Ол адамланы джашаулары да кёчгюнчюлюк бла къысха байламлыды. Миллетни тыш джуртлагъа ашыргъан заманда сабийле болуп кетип, андан джетген джашла, къызла болуп къайтхандыла. Адабиятха, маданиятха уллу заран джетгенин ангылап, къыйын заман болгъанына да къарамайын, джашауларында баш борчха кеслерине баш окъуу алып, билимлерин джетип келген тёлюге бергенин санагъандыла. Мен кесим сурат тюшюрюрге кесим бек джаратама, сора ма былай иги проект болгъанында, «Хранители наследия» деп аталгъанды. И сиз къарасагъыз, былайда къуру устазланы этгенбиз. Бу къуру устаз тюлле адамларыбыз, бек багъалы адамлалла, бек белгили адамланы кёрлюксюз былайда, къарасагъыз, устазлалла. Дагъыда устаз болгъанлыкъгъа, кёчгюнчюлюкню да сынагъанла кеслеринде, бери къайтханларында устаз болуп ишлеп башлагъанла. Талай адам анда тууп, алай келгенле бизге, ызыбызгъа къайтханларына. Сора аллай адамланы кёргюзтмесек, айыпге да санайма. Сора бусагъатда джаш тёлю да аллай адамланы билмесе, бек тапсыз боллукъду. Бизни тарихибиз, бизни къаллай иннет болгъан адамларыбыз, нюр адамларыны, устаз адамланы белгили кёргюзтюрге керекбиз деп, аллай сагъышым барды. Кёрмючге къараргъа келгенлени арасында джамагъат-политика къуллукъчула, Къарачай-Черкес кърал университетни устазлары, шахарчыла, дагъыда башхала бар эдиле. Ала бу кёрмюч керекли иш болгъанын черте сёлешдиле. Бу адамла бары да мен таныгъан адамлалла. Нек десенг, мен кесим Къарачай шахарда окъугъанма, университетде да, школда да кёбюсю устазладыла, ма былайда кёрген адамларыбыз. Муну магъанасы, мен ангылагъан, недеди? Бу адамла сау джашауларын, къайдам, устазлыкъ ишге бергенле, сабийле бла, джаш адамла бла кюрешип, игиликге, къайдам, билим берип, иги затларыбызгъа юретип, сау джашауларын ол ишге бергенле да, мен ангылагъаннга кёре, эртдеден бери этилирге керек джумуш эди бу. Аллах болушуп, ма, мен таныгъан джашды Ринат да, болушхан адамлары да болуп, быллай уллу джумушну этгенди. Ол, мен ангылагъаннга кёре, устазлагъа сый берген джумушду, сый берген кёрмючдю. Мен ангылагъаннга, бек иги затды. Аллах айтып, къайдам, устазларыбыз да бар, врачларыбыз да бар, къайдам, башха санаатда ишлеген адамларыбыз да барды. Аллай кёрмючле башха белгили адамларыбызгъа да этилир деп ышанама. Бери къарагъыз, ма быллай кёрмючлени кёп эте турургъа керекди. Не ючюн десегиз, бусагъатда джаш тёлю, сабийле, китап окъугъанла да барла, алай а окъугъанла аздыла. Сора ма быллай кёрмюч болса, адам келип, ма биягъында Сулейман хаджи да айтды, хар суратны тюбюнде ол биографиясын, ол адамны не зат адам болгъаны, къалай джашагъаны, не ишлегени, ол затланы джазсала, ол сабийлени эсинде къалып кетерик затладыла. Сора тарихибизни билирге да, таныргъа да адамларыбызны, миллетни ичинде белгили адамларыбыз быллай кёрмючледе танымлы болалла. Ол себепден муну бек уллу магъанасы барды. Быллай кёрмючлени эте турургъа керекди. Сора кесигиз билгенигизча, кесибизни байрам кюнюбюз, 3 май, ол бек уллу байрамды къарачай миллетге. Сора аны бла аталып этилинип турады бу зат. Муну этген адамлагъа Аллах разы болсун. Орусланы Ренат бек ариу суратла этгенди. Мындан ары да этерикдиле. Кёчгюнчюлюк миллетни ёсюмюне, экономикасына, адабият, маданиятына уллу заран салгъанлыкъгъа, къурутуп къоялмагъанды. Анга шагъатлыкъ этген бу сыйлы, сюйюмлю адамланы этген ишлери джарыкъ тюрсюнлериди. Джанкёзланы Медина, Михак Аракелян, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Уллу Хорламны кюнюне аталып, Украинада уруш этген джашлагъа къууанч байрамда къолларына тюшерча Татаркъулланы тукъумдан гуманитар болушлукъ бла бирге саугъала джибергендиле. Уллу Ата джурт къазауатны Хорлам кюнюне аталып баргъан байрамны кюнюнде бюгюнлюкде аланы туудукълары, аталарыны джоллары бла, къралыбызны джаулары бла урушла этип, миллетге эркинлик джашауну келтиредиле. Бюгюнлюкде Украинада ачы урушлагъа кирген джаш адамланы кёллерин кёлтюре, алагъа къуру аш бла, суу бла болушлукъдан сора да, быллай байрам кюнледе татлы шууурланы, джангы кийимлени, урушда керекли техниканы, анга кёре кёп керекли затланы джибередиле. Аны юсюнден айта Татаркъулланы тукъумну тамадасыны заместители Татаркъулланы Идрис. Биринчи, келе тургъан байрам бла болгъан миллетни алгъышлайма. Экинчиси, ол байрамгъа атап, бизни тукъум СВО-да болгъан джашлагъа комитетни аты бла саугъа иерге деп турабыз. Бу борчну Ставропольда джашагъан Тотуркъулладан 15 юй барды да, ала бизни бойнубузгъа салыгъыз, биз этейик. Сиз 23 февральгъа этген эгиз деп, ала бойларына алгъалла да, ала ма бусагъатда хазырлай туралла. 9 майгъа этген подаркалары джетип, аланы къууандырырбыз деп муратыбыз барды. 23 февральда День защитников Отечествогъа тиширыуларыбызны аты бла джиберген эк, ары школда окъугъан сабийле «Письмо солдату» деп джазып, садикде джюрюген сабийчикле картла салып, биз да, къайдам, ич кийимле, джюн чындайла, къарачай халуала, затла этип ийген эк да, ала да сау болугъуз деп бек разылыкъларын билдирген элле. А бизни тукъумдан СВО-да беш-алты джаш бар бусагъатда. Ала бла биз связьда турабыз. Квадрокоптерле алгъалла джашланы да, башха тюрлю затла да алып, аланы хазырлай туралла, Аллах айтса, 9 майгъа ары джетер деп турабыз. Къартларыбызгъа тынчлыкъ, рахатлыкъ теджейме, ёсюп келген тёлю да муратларына джетсинле. Бюгюнлюкде байрам кюнледе Украинада бола тургъан урушладан бери джумуш бла келип тургъан джашланы бири республиканы аралыгъында орналгъан Аскерчиликни махтауну аллеясында джигитлени эсгертмесине гокка ханзла салып сый береди. Биз аны бла танышабыз. Ол Байрамкъулланы Зурабды. Аскер бёлекни тамадасы. Зураб, энди сиз анда уруш этесиз да? Хо. Анда бизни къралыбызны джаулары бла уруш этесиз. Аллах сизге кюч, къарыу да берсин. Сау болугъуз. Ма ары бизни джашла да бара болурла, баргъандыла. Кёремисиз? Кёрмей, келелле, аланы да сакълайбыз, сыйлайбыз, болушабыз керек болгъан затда. Болушурла, алай джаш адамла да келелле да, алагъа да ангылатабыз, юретебиз, къалай болургъа, не этерге. Бусагъатда бизни бла, бизни къралыбыз бла кёп регионла уруш этелле. Битеу Запад. Битеу Запад алагъа келген сауутла, келген боевой техникала, барысы да западная техникады. Джангыла болурла. Джангылалла, хо, джангылалла. Но андан халек зат болгъаныбызгъа бизге бир-бирде былай къыйын ётерге. Ол дронла. Дроны-камикадзе, беспилотникле и Байрактарла да барла, ол Турция джибергенлеге алагъа. Ол бек халек, бир-бирде былай бизге къыйын кюнле да береди. Ну, Аллахны ашхылыгъы бла биз къаты болуп ётебиз. Атала, анала, къайдам, организацияла, зат, гуманитарный помощь деп сизге неме джиберебиз. Саппа-сау болсунла, болушалла. Суу да, азыкъ да, кийимле да. Алабыз да джыйылып ёлюшген этебиз. Равными долями, чтоб никого не оставить без внимания. Айран да келтирип, айранлагъа алай сюелген эдик биз анда сирелип. Неме, анда, ол узакъ джерледе, къыйын джерледе, юйюнгден зат келсе, юйюнгде болгъанча алай болуп къаласа бир кюнню. Алай болады. Бек саппа-сау болсунла барысы да. Бек джюрегибизге джылы келеди. Хар заманда кёрсек гуманитарканы мындан, Къарачайдан, разыбыз. Бек саппа-сау болсунла да, бизни да унутмасынла, биз да унутмайбыз. Аскер техника бюгюнлюкде талай кереге ёсгенди. Анга юренир ючюн талай заман керек болады. Аны себепли мындан ары баргъан джашланы аскер техниканы кёп затына юретедиле. Аллай къралыбызны джауун уруннган халкъ рахат джашау къурап тургъан джеринден къыстай барадыла. Аллах алагъа кюч-къарыу берсин. Биз да 9 Май байрамла аланы барысын да алгъышлайбыз. Саулукъ, эсенлик, джигитлик тежейбиз. Чотчаланы Ахмат, Михак Эркелян, «Джангылыкъла». Черкес шахарны 18-чи номерли орта школуну арбазында сабийле бла бирге атала, анала, устазла да 9 Май байрамгъа атап терекле орнатдыла. Черкес шахарда джангы ишленип хайырланыргъа берилген 18-чи номерли орта школну сохталары атала, аналары бла бирге «Рахатлыкъны джашил аллеясы» деп джангы къуралгъан джолчукъну эки джанына терекчикле орнатадыла. Аланы хар бирчиги ата джуртларын джауладан сакълай къазауатда ёлген джашлагъа аталады. Аны бла къалмайын, бюгюнлюкде Украинада бара тургъан ачы урушлагъа къошулуп, бизни бюгюнлюкде рахат джашауубузну сакълай джан берген джигит къарнашларыбызгъа да атайдыла. Бюгюн бу джарыкъ кюнде 18 терек салгъанбыз. Къазауатда ёлген джашлагъа, андан сора да бизни школубузда окъугъан юч джашха салгъанбыз. СВО-да ёлгендиле. Аллах айтса, бу терекле джашнап, ёсюп, ариу терекле боллукъла. Бизни эсибизде къаллыкъла. Бизни устазларыбыз патриотизмге кёп иш этедиле, бизге кёп хапар айтадыла. Аны ючюн биз кёп билебиз. Аллах сакъласын андан сора къазауатладан. Бюгюнлюкде ёсюп келген джаш тёлюню арасында ата джуртларына патриотлукъ иннетлери ёсер ючюн быллай ишлени кюнден кюннге кёп этерге кереклисин устазла да, атала, анала да чертгелей турадыла. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Тамбла 9 Май байрамды. Уллу Хорламны кюнюдю. Бизни къралыбызны совет аскерлери хорламны келтирир ючюн 4 джылдан асламны къазауат этгендиле. Миллионла бла аскерчиле къанлы урушлада джан бергендиле. Бютеу да уллу, гитче да бу урушда бизни къралыбыздан 30 миллионнга джууукъ адам ёлгенди. Быллай ачы къазауат дунияны башында бир джерде да болмагъанды, дейдиле тарихчиле. Россияны джеринде Уллу Ата джурт къазауатны оту джетмеген бир юйдеги да къалмагъанды. Бизни халкъыбызгъа уа ол эки къат уллу къыйынлыкъ келтиргенди. 16 мингден аслам джашыбыз къолларына сауут алып, къанлы тюзледе немец фашистле бла къаты къазауат эте, 9 минги джан бергендиле. Урушлада уллу джигитликле этгенлери ючюн 11 джашыбыз «Къралыбызны джигити» деген атха тыйыншлы болгъандыла. Ма ол заманда аланы аталарын, аналарын, юйдегилерин, сабий, къарт деп къарамай, къралны джауу деп, Орта Азия бла Къазахстанны къум тюзлерине кёчюргендиле. Анда ачлыкъдан, сууукъдан, аурууладан 42 мингден аслам адамыбыз къырылгъанды. Аланы ичинде къуру сабийледен 22 минг ёлгенди. Бюгюн Уллу Ата джурт къазауат келтирген къыйынлыкъланы эсге тюшюре, кёзлеринде джыламукълары бла байрам кюннге тюбейдиле бизни адамларыбыз. Энди быллай къыйынлыкъла бир джерде да болмасынла деп тилек тилейдиле къартларыбыз. Джёгетей районну Джарыкълыкъ къаласында «Магия танца» деген фестиваль-конкурс ётдю. Халкечланы Зумрат анда алчы ким болгъаныны юсюнден хапар айтады. Быйыл «Магия танца» деген фестивальгъа 25 джыл толады. Сейирлиги уа неди десенг, анга 25 тепсеу коллектив къошулгъан эди. Бютеулей да 500 фахмулу тепсеучю. Бизни районда ма бу «Джарыкъ юйге» программала бла ремонт этгенли, быллай джыйылыула кёп болалла. Сора бюгюн джыйылыу, тепсеу конкурсубуз, «Магия танца» деген, экинчи джыл, ол бир джылда болгъан, бу джылда бола турады. Биз анга бек ыразыбыз, къачан да излейбиз бери келгенлерин. Нек десегиз, сабийчикле къаллай бир кюрешселе да, кеслеринде юйде былай уллу сахнагъа чыгъып, кеслерини тепсеулерин, джырларын, къайдам, кёргюзтмеселе, магъана да болмайын къалады. Аллына да бармайла. Сора ол себепден бюгюн чыгъарыкъла бизни сахнабызгъа, Джарыкъ юйде. Сора залда да, билесиз, бюгюн жюри боллукъду. Аланы былагъа къарарыкъла да, къайдам, къарай келип, ахырында не саугъа бериле, не бир зат айтарла, ким биринчи, ким экинчи орун алгъан. Къалай-алай болса да, быллай къууанчла керек болалла миллетге, артыкъ да озуп сабийлеге. Республиканы арасында бардырылгъан бу фестивальны мийик дараджасы барды. Не ючюн десенг, бери эм алчы коллективле къошулгъан эдиле. Белгили «Балкария» ансамбльни тамадасы Энейлени Магомет, дагъыда аны кибик башха балетмейстерле тепсегенлеге багъа бердиле. Ала аланы чемерликлерине, фахмуларына къарадыла. Кёп тюрлю номинациялада алчы болгъанла тепсеу коллективле «Радуга», «Азат», «Ашамез», «Кубиночка», «Горянка», «Кавказская легенда». Быллай фестивальны магъанасы джаш тепсеучюлеге уллуду. Быллай иш аланы тепсеуге бек учундурады. Халкъланы арасында шохлукъну бегитеди. Иги адетле ариу суратланадыла. Халкечлени Зумрат, Катчиланы Алла, Аракелян Михак, «Джангылыкъла». Багъалы джамагъат, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Озгъан кюнледе болгъан сууукъ джангурла энди тохтап, хауа джылына барады. Бюгюн кюн булутлу болса да, орта тергеу бла 12-16 градусха дери хауа джылынныкъды. Алай а кече 8-9 градус болуп, сууукъгъа тартады. Тауладан алкъын къар эрип бошамагъаны себепли, сууукъ кетип къалмагъанды. Кюндюз 12-14 градус джылы болса да, кече 4-6 градусха дери тюшерикди. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде элледе кюндюз 18-20 градусха дери джылылыкъ сакъланады. Алай а кече ол 10-12 градусха дери тюшюп, сууукъ боллукъду. Тамбла джангур джауса да, ыйыкъны ахырына кюн тюзелликди, джылы боллукъду. Бюгюнлюкде тау джолла бла транспорт кёп джюрюгени себепли, МЧС-ни къуллукъчулары адамланы сакълыкъгъа чакъырадыла. Страх — это такая вещь, которая при выполнении своего долга уходит просто на задний план. Ты всегда на выполнение задания выезжаешь с чёткой, холодной головой. В процессе боя мы многому чему научились. Мы изучили полностью характер действий противника, как он действует, как он может действовать. Чаще всего противник просто не успевает открыть ответный огонь. Мой прадед прошёл всю Великую Отечественную войну. Теперь я славный продолжатель этой традиции. Наступило моё время, и своего прадеда я не опозорю, и дойду до конца. Есть такая профессия — Родину защищать.